Lɛeslama, Massil, d acu ad d-tiniḍ ɣef akka widak yesɛan akka lexṣaṣ cwiya di tezmert-nsen, d anwi-ten, ahat yella wacu ara d-nernu? Yak i gan nekkni, yak d Rebbi i ten-id-ixelqen akka. D Rebbi i ten-id-ixelqen. Yak kan, d la maladie, normal. Voilà, voilà, akka, d Rebbi subḥanu, yal yiwen amek i t-id-yexleq. Llan kra ixleq-iten-id Rebbi akka, ama ur yettwali ara, ama yefrez ara, imeɛna akka tettkemmil ddunit. Ilaq ad ḥebsen. Ilaq ara ad ḥebsen. Dɣa d annect-agi, tewwiḍ-iyi ɣer usteqsi wayeḍnin. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, i wakken ur ḥebbsen ara, i wakken ad ttkemmilen ddunit-nsen, amek ilaq ad ten-nɛawen? Ilaq ad ten-neǧǧ ad ḥewsen iman-nsen sɛan, helken. Ilaq ad sen-nefk asirem-nni bac ad kemmlen ddunit-nsen. Ilaq ad nlɛeb akked-sen, ad sen-nettaru timsirin-nni ur xdimen ara. Ilaq ad ten-neǧǧ ad ḥewsen belli ḥeznen. Ilaq ad ten-neǧǧ zeɛma nruḥ ad nlɛeb akked wiyaḍ, lakul zeɛma nruḥ ad nlɛeb, ad sen-nini wagi yuḍen.